Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa koborona, neming na·song nienga Oye It's India YouTube channel-ko, uanden na·song salantina ia channel-o dingtang dingtang a·gilsakni koborrangko knangna man·gen. Da·o an·ching joljol koborrangko knangna. Da·alni skanggipa koboron ong·a Telanganani. Telanganani Mahbubnagar minggipao saksa farmer ba saksa ge·egame cha·gipa mandeni an·tangko surgery ka·na gita rike dongipa lak 2 mang tangkako mise ratprepre galaniko man·aha. Ia mandeko Reddy Naik ineming minga, uandakgen ua me·su samjak ge·egame cha·gipa mande ong·a. Ua an·tangni me·su samjak ge·e pale man·gipaniko adita tangkarangko joma ka·aha, uan baksana adita songsil noksilrangchako sreming ba sroeming gimikko uni me·su palani aro uandakgen srea baksa gimikko tangka lak 2-rang ua an·tangko operation ka·na ineming almirao chipe donengachimna. Indiba sawa ma·siachim un baksa indake obosta ong·gen ineming. Aro uni dona paisako mise napeming gimik tangkako ratprepre galaha ineming agana. Mise maikai napani inode uan hol dongachim ineming agana, a·kol dongachimna, ua a·kolrang gita napeming mise gimik tangkako ratprepre galaha. Aro ia tangkako ua ja·mano bank-chi exchange ka·na gita rike, uni tangka damage ong·giparangko exchange ka·na gita rike bank-chi re·angon uan bank-oniba clearly uan man·jawaha ineming exchange ka·na badi ka·ataiachim. Aro saobarang RBI bank-ona re·angbo ine inon uchiba re·ange nion uan bang·a bank-rangon accept ka·jangachim, uanden gimik bank-chi re·ange exchange ka·na amon uan reject ka·atanikosa man·aengachim. Aro ia tangkara gimikan 500-ni rari note ong·achimna. Uandakgen iani gimino ua bilongen gisik duk ong·aha, uan baksana operation ba surgery-ba ka·na nangengachimna an·tangko. Indiba uni ia story-ko Telanganani minister Satyavati Rathod uni story-ko knaa ja·man duk ong·chake uandakgen dakchakna gita rike una offer on·aha ba uko surgery ka·o jegitaba tangka paisa nanggen uni surgery-na ua chu·gimikko minister dakchakgen ine aganangaha. Da·o ia minggipin koboron ong·a Mumbai-ni Kalyan Railway Station-ni. Ineming ia railway station-o saksa budepa, bilongen budepaha, uandakgen ia budepa road-ko, railway road-ko crossing ka·engachim aro uamiting somoio train re·badikenga. Train-ara Mumbai aro Varanasi re·ruragipa train ong·a. Uandakgen ia train-ni loco pilot aro uni assistant ia budepani railway cross ka·ako nikeming, ka·sachakeming rangsanan uan emergency brake-ko sikdatenga. Aro sikdata ja·manba ia budepa uan train ning·achin napang man·aha, indiba uni janggi tangani somoi dongkuengachimkon uandakgen uara sijaha aro namen uko rescue ka·pilna gita rike man·aha. Ia train number 02193 ong·a, uandakgen ia train-ni driver ba loco pilot-rangkon mingachim SK Pradhan aro uni assistant-ko mingachim Ravi Shankar. Ineming uamang rangsana emergency brake sikdateming ia budepako ba budepani janggiko jokataha. Aro uamangni ia kamko nike Central Railway Government-ni General Manager Alok Kansal minggipa ge·gittam staff-ni manderangna saksana 2000 ka·e boksis on·aniko dakangaha. Da·o ia minggipin koboron ong·a, anga chanchia na·song sakantikon sko sa·dikatgen. Mainanoba iara sko sa·dikatani koboron ong·a. Indeming an·ching darangan da·ororode bank account-de kuliaha, uan bank account nang·o donggenchimode nang·o ATM card-ba donggen ineming ma·sia. Uandakgen da·oara da·o gital niamo, jerangan bank ATM-oniko tangka okengachim ATM card-chi, uamangni tangka okani rule dingtanggnok. Changsa transaction-o 21 rupees ka·e katignok. Jerangan pay limit-na bateming times jakkalachim uamangkode. Chong·motin da·o Indian Bank RBI-ni gital niam aro gital update ra·baengaha. Aro ia niamko mikkang bilsi 2022 1 January-oni a·bachengatgen. Indiba ia interchange minggipa fees-kode ia bilsini ia August-ni 1 tarikonin a·bachengatgnok ineming aganenga. Aro da·o an·ching chu·gimik details-rangko ma·siangna. Nang·ni ATM card, je bank-on na·a kulia, undeming ua bank ong·ode, for example, na·a SBI-o bank kuliaha, account kuliaha, uande nang·ni ATM card-ba SBI-nin ong·a, uande na·a SBI ATM machine-ona re·aming tangka okgenchimode, uan nang·oniko chang 5-ona kingkingde tangka katijawa. Chong·motin jao changbongana na·a freely tangka okna gita dake man·gen. Indiba na·a jao changbongana batangahode uan nang·chiko skangode 20san katiachim indiba da·ode changsao, chong·motin over pay limit time over ong·angahode uan changsao 21 rupees ka·e katigen. Aro nang·ni ATM-ara gipin bank-ni uandake na·a gipin ATM machine-ona re·ange okgenchimode, jerangan, je manderangan metro city area ga·aka, ua manderangde mangmang changgittamsan chance man·gen, aro indiba metro city, non metro city manderangde uan changbonga chance man·gen. Aro ian apsan daken uan uamangba pay limit time batahode, jerangan metro city area-chim uarang changgittamna batangahode uan nang·niko 21 ka·e katignok, aro jerangan non metro city ga·akachim uarangba changbongana batahode uarangnikoba 21 ka·e katigen. Aro da·ode na·a jao changbongana bate okgenchimoba ua changsagipaniko ba changdok ong·angahode uan changsa over ong·angengaha, ua changsagipaoniko uan tangka 20rangsan da·ode katikuenga. Indiba mikkang bilsini January-onide indake ong·jawaha, uan gongsa barignok. Aro interchange maibaba fee-ba uan da·ode 15san aro 15niko ra·e doneming da·ode 17 tangkarang ong·gnok. Uandaken financial aro non financial fees-ba iano gongbongasanchim indiba da·ode gongdok ong·gnok. Financial aro non financial means-de uan na·a tangka oknaba sikbo ba okjanaba sikbo. Means-de na·a balance check ka·na basakoba mini statement bikotna scan-ba nang·ni card-ko. Indakeming ua gimik count-kon, chong·motin ua nang·ni gimik sikanikon uan ia changbonga limit on·aona include ka·gen ba count ka·gen. Means-de na·a chanchiatbo na·a changgittamrangde uan tangka check ka·na ba mini statement bikotna na·a ATM card-ko sikaha, ATM machine-o. Uandaken ukoba count ka·gnok, uan changgittamde ong·aha. Deming na·a changgnisan da·o man·aignok. Ua changgni time-chi na·a tangka okgipa ba balance check ka·e bon·atoba uade nang·chisajok. Iandarake da·o rule ra·baengaha RBI. Bank-ona re·ange tangka oke ra·banisajok, deposit donanisajok deramo nikatani kride. Da·o ia minggipin koboron ong·a, Assamni CM Himanta Biswa Sarma, Meghalayani CM-ko Pa Conrad Sangmako ia jani July-ni 23 tarikko grongna gita dake re·anggen. Aro ia gronganio uamang Assam aro Meghalayani sima ario ong·sime donggipa golmalko maikai namatgen, iani gimino uamang golpoanggen ineming agananga. Aro iakora uamang re·anggimin ia July-ni 17 tariko Pa Conrad Sangmani Assamona re·ange Himanta Biswa Sarmako grongon uamang ia 23rd-ona grongna aro meeting-ko ong·atna iarangni gimino golpona inen tarik aro somaiko tik ka·angmanahachim. Aro uamang Assam aro Meghalayako nambate dongchina gita dake ba name meli nangrime dongatna gita dake uamang ia niamko aro ia je situation-rang ong·e dongenga iako permanently maikai solve ka·gen, iani gimino rama am·sandiani gimin golpoanggen ineming agananga. Da·o ia minggipin koborba ong·a Meghalayani skotong Shillongo. Deming Shillongo 5 star hotel-ko jekon rikatengachim uara da·o pending ong·e dongengaha adita bilsirangonin. Aro iako da·orangsa rikangna gita dake Meghalayani cabinet meeting-o iani gimino golpogrikanganiko dakangaha. Iano Meghalayani government ia 5 star hotel-ko complete ka·na gita dake Maxim minggipa infrastructure aro indaken Real Estate Private Limited baksa agreement sign-ko ka·aha. Uandaken iano HM Cement-koba rikna gita dake agreement sign-ko ka·aniko dakangaha mejasal. Aro ia hotel-ko uamang bilsi 30ni ning·on matchotatna gita dake joton ka·enga. Ba bilsi 30ni ning·on matchotatna gita dake miksongani donga. Da·o ia minggipin koboron ong·a Assamni. Chong·motin da·o Muslimrangni Bakrid minggipa Eid sokbaengaha, uandaken ia Bakrid minggipa Eid-ko maikai manina nanga ua rule aro regulation-rangko Himanta Biswa Sarma janapataha. Iano Himanta Biswa Sarmani aganani kride uan Muslimrang uan ia Bakrid minggipa Eid-ko noko dongesa manina gita dake nanggen aro uamangni mosjidona sakbongana batede re·angna man·jawa ineming aganangaha. Jemangan namas paraia aro una agre gipin gimiko sakbonga manderangsan mosjidona re·angna man·gen aro bangkirangde uan noko dongesa manina gita dake nanggen ineming paragataha. Aro Muslimrangni ia Bakrid minggipa Eid-ko maniani sal aro somoira uan July-ni 21-o uamang manienga. Da·o ia minggipin kobor ong·a Delhi-ni Dwarka minggipani Sector 18-o. Iano ge·sa police gari naptomanga. A·aon, sorokon derge sale romiting somoio. Koboro man·ani kri, Dwarkani Sector 18-o police gari sale re·angmiting somoio an·tangare suddenly sorok jatchion a·a naptoma. Ia naptomgipao saksa police chalai re·angengachim, indeming ua police driver-ara mamingde ong·jaha, indiba adita jokomrangko man·aha. Aro ian derge ong·anira uan da·o mikka bilongen jimruru jimpretani a·selo a·a ning·arangchi chi chinapani a·selo inderge ong·engaha. Iano Delhi-o mija salrang 204 mm-ona kingking mikka jimangachim. Iarangni a·selo aro unagre gipin gipin a·songrangniko niatgenchimode ripengrang an·ching bilongen da·ororo chi flood ong·aniko, nok sripaha, garirangko banangengaha, aro unagre manderang gimaha, aro bachinaba bachinaba saobarang maiba dake siengaha, inarangko an·ching da·o Indiani ning·o bilongen knaenga. Aro unagre mijasal agan man·aha gitan uan Germany-rango, Netherland-rangoba bilongen chi dal·ru dal·prakprak dakengaha da·o. Jeni a·selo bang·a manderangni dongani cha·ani sukjaengaha, bang·a manderang kuti ong·engaha, aro unagre bang·a manderangan iano siengaha. Dem ripengrang, da·alni koborde ian bonaijok, deming na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela.